Bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Oktob, bonswar. Bann gran tit pour konmanse. Plizyer aktivite in organize a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan, sa in enkli seremoni Teachers Award e osi bann diferan aktivite kot bann lekol pour onor bann ansenyan. 12 fanmir lot Pralen in resevwar lakle zot lakaz ki sitye Marie Jeanne Estate dan distrik Baie Ste Anne. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in kestyonn manm trwa antite piblik baze lo rapor odit detaye ki zot in soumet avek FPAC. E Premye Minis Lenn, Narendra Modi, in sinyen lakrwa avek Prezidan Larisi, Vladimir Putin, pour li ganny misil defans aeryen pour lavaler 5 bilyon dolar. Nou al lo bann detay aprezan. En group ansenyan in ganny rekonpanse pour zot 25 an tan servis e plis. Pour sa lokazyon, Minis responsab pour Ledikasyon in remersi sa group ansenyan pour letan ki zot in dedye dan zot profesyon. Sa seremoni Teachers Award i enn parmi bann aktivite ki'n organize pour Lasemenn Ansenyan. Sa 52 ansenyan in dedye plis ki en kar zot lavi dan zot karyer. Parmi, 32 in ganny rekonpanse pour zot tan servis 25 an ou plis. 17 ansenyan in osi ganny remersi pour zot tan servis, vi ki zot pe al konmans retret ouswa fini pran retret. Harinette Moustache i enn parmi sa 32 ansenyan ki'n fer plis ki 25 an avek Minister Ledikasyon. Harinette i dir ki menm si sa 28 an pa'n fasil, i pa regret son desizyon. Mon annan mon 53 an, so mon pe mazin, konnen, retret. Mon pa konnen konmsi ki mannyer mon pou fer sa, me selman mon pou bezwen fer li, ou konnen. I konmans vin en traka prezan pour konnen ki mannyer ou pou pran retret, ki mannyer ou pou al asize dan lakour san sa bann piti. Konnen, parey mon pe dir ou, i pa manrmay li, mon bann piti. Ou konpran, bann piti ki ou pa kapab san panse, ou konnen. Malgre manrmay dimoun i dir ou koumsa, ah, bann piti pa bon. Pour mwan napa okenn piti ki pa bon. Pour mwan tou sa bann piti i mon piti. So mon esey mon mye pour mwan fer zot vin sa ki mon anvi zot vini. Miss Rita Valmont in travay konman en asistan ansenyan pour 38 an. Pandan son karyer, in travay dan diferan lekol lakres ek primer e in toultan anseny lo nivo Petite Enfance. E mon'n konmans depi lakres. E pli tar la mon'n move to P1, P2. Se zanfan la i vini, parey zot bezwen bokou tandres. Zot bezwen bokou sa lanvi, konmsi pe espere pour travay avek zot, pour donn zot sa ker. Pandan sa seremoni, ti osi annan pri pour direkter ki'n fer plis letan. E sete Michael Antoine, direkter lekol segonder Grand Anse Praslin, ki ti resevwar sa pri. Msye Antoine ti konmans son parkour konman en ansenyan an 1980, e se an 2003 ki i ti vin direkter sa lekol. Dan sa profesyon, se sa lanvi pour nou, sa ki ou'n aprann, sa ki ou'n gannyen, partaz avek lezot. I enportan osi ki nou rekonnet pour dir si sa i nou manda, nou bezwen fer li, ou bezwen ale, ok, no matter kan i difisil. Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, in remersi sa group ansenyan pour letan ki zot in dedye dan zot karyer. In osi demann bann ansenyan pour reste for e kontinyen dan zot profesyon, menm si i pa toultan fasil. Never despair or be discouraged by the challenges inherent to the teaching profession. Instead, I urge you to focus on the responsibility that society has bestowed on you, because your career as teachers, even as teachers of the less desirable students in difficult circumstances and environments, is still the most noble of all. Murena Medor, ki'n travay konman en ansenyan pour 42 an, in ranport pri pour ansenyan ki'n fer plis letan avek Minister Ledikasyon. I ti konmans son parkour aze selman 17 an. Miss Murena i dir ki se lanmour pour zanfan ki'n gid li dan sa profesyon. Lanmour pour travay, lanmour pour lekol, lanmour pour laklas, lanmour pour bann paran ki ou rankontre. Se lanmour, se sel valer. E atraver sa, ou bann responsabilite ki vin avek, ou determinasyon, ou devosyon, ou perseverans. Lasemenn Ansenyan i terminen ozordi avek Lazournen Mondyal pour Ansenyan ki ganny selebre tou le 5 Oktob. E ozordi, Sesel i zwenn ek lakominote enternasyonal pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan e rann omaz bann ansenyan dan lemonn antye e osi isi Sesel pour zot travay, langazman e devouman. Prezidan Danny Faure in dir dan en mesaz ki in anvoye pour sa lokazyon ki tenm pour sa lazournen, ledikasyon e responsabilite partaze, i enportan. Sa tenm i fer nou rapel ki responsabilite vizavi ledikasyon e devlopman nou zenn i depan lo nou, ki swa dan nou sistenm ou andeor sistenm ledikasyon. Prezidan i dir ki nou bezwen kontinyen travay an partenarya avek bann lekol e soutenir nou bann ansenyan, akoz ansanm nou konstri lasosyete pour demen. Gouvernman i angaz li pour fourni bann ansenyan avek zouti ki zot bezwen pour ed bann etidyan reisi. In fer resorti ki okour lannen pase, in annan lentrodiksyon en kontra sosyal ant ansenyan e paran, allowance pour performans evalyasyon bann ansenyan e alokasyon pour sirvey bann zanfan ki reste pour leson apre lekol in ganny revwar. Prezidan in dir ki okour sa dernyen deseni, nou'n envesti bokou pour ranforsi kapasite bann ansenyan. Ozordi, plis ki lanmwatye bann ansenyan segonder i posed en diplonm e 53% bann ansenyan primer pe detenir en diplonm dan ledikasyon. Sa lannen, en lot group 210 ansenyan primer ki napa formasyon in lans zot dan en progranm formasyon pedagozik ki pou donn zot, alafen zot parkour, en diplonm dan ledikasyon. Drwa a ledikasyon pa kapab realize san bann ansenyan kalifye. E Prezidan i dir ki gouvernman pou kontinyen ofer formasyon e devlopman profesyonnel pour tou bann ansenyan. In ankouraz tou bann ansenyan pour profit sa bann loportinite formasyon pour tir benefis e kontinyen reisi dan zot lavi. Resers pour krwasans profesyonnel kontini pour bann ansenyan i anliny avek tenm pour Lazournen bann Ansenyan 2018 ki'n deklare par l'UNESCO. Drwa ledikasyon i vedir drwa en ansenyan kalifye. Prezidan in dir ki antan ki pei, tou bann zefor pou ganny fer pour asire ki okenn ansenyan pa ganny kit deryer an sa ki konsern formasyon e devlopman profesyonnel. Prezidan in remersi tou bann ansenyan Seselwa e dir ki zot bann dirizan ki enspir sanzman dan lavi e konstri sak zour en monn meyer. E parey nou'n dir, lafet ansenyan in ganny selebre lo en nivo nasyonal. Tou lekol in organiz bann aktivite spesyal pour bann ansenyan e in osi annan bann zanfan ki ti'n anmenn en pti kado pour zot ansenyan konman en siny rekonesans. Bomaten, SBC ti pas kot lekol Anse aux Pins Primer pour vwar en pe lakey ki bann ansenyan ti pe gannyen. Bann zanfan lakres Anse aux Pins ti'n arive byen boner pour akeyir zot mis avek fler. Lafet ansenyan i enn ki anmenn bokou lazwa pour bann mis, sirtou ler zanfan i montre zot rekonesans anver zot. Mis Cécile Barbet, ki en ansenyan lakres, i parmi bann ki ti ganny kado bomaten. Ozordi mon pral fet o maksimonm, vi ki i nou lafet. Apre en an lannen travay, ozordi nou deserve pour fete. Ki mesaz ou annan pour bann lezot koleg ansenyan? Mon pou dir zot, zot osi partisipe, fete o maksimonm, nou tou ansanm. Met tou bann diferans de kote ozordi, met tou bann travay par deryer, lendi bomaten nou a pran, ozordi nou ava fete. Zis akote, bann zanfan ti pe get kartoun e latab mis ti'n ranpli avek fler e lezot pti tokenn lapresyasyon. E Mis Rosé Dalika ti dan lazwa. Mon lafet mis ozordi, mon byen kontan. E konmsi toulezan mon war manrmay zot antouzyas, zot kontan, nou osi nou kontan, e osi ozordi nou pa war bokou manrmay ki'n vini. Toulezan nou annan nou lanmes, la taler nou annan nou lanmes. Apre, apremidi taler nou pou fete. Anyway, mon krwar nou pou pas en bon letan ansanm ek kanmarad pour sa bon lafet ozordi. Pour Mis Tira Betsy, lakey ti sirprann li. Konman mon'n vini, mon'n tann zis Happy Teachers Day, sa mon ganny lock deor, mon pe fol laba anba pe rod mon lakle. And ler mon'n vini, mon'n zis ganny en surprise like that. Ki mesaz ou annan pour bann lezot koleg ansenyan pour sa lafet? Well, mon dir zot enjoy zot lafet akoz being a teacher i pa fasil. Lavi ansenyan i hectic, i annan en ta lesson plan, en ta travay. So, ozordi en zour ki mon kapab dir nou kapab fete, enjoy li to the maximum, e zis have fun, se tou, avek zot fellow colleagues. Tyermenn komite bann levennman i dir ki zot lazournen in konmans byen avek lanmes, rafresisman, e an se moman zot ankor pe fete lotel Coral Strand. Eski ou'n deza antre dan sa lagon? Ziska prezan, wi, mon konmans antre. Anyways, ki Lendi, depi ler nou pe konmans fer preparasyon, vi ki mon chairperson lo sa komite, events committee, mon santi mon pare, mon pare. Se moman pour pli pare, letan nou sorti lanmes, konnen, letan ou ganny sa benediksyon, akoz ou bezwen konmans avek lanmes, spiritualite, ou bezwen annan avan ler ou konmans tou bann aktivite. Bann ansenyan lekol Anse aux Pins Primer i swet tou ansenyan dan Sesel en bonn fet. Lasosyasyon Paran Ansenyan, Etidyan e Management lekol La Digue in onor bann ansenyan laba pour zot devosyon anver lansennyman. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot lakour sa lekol menm. Dan son ladres pour sa lokazyon, direkter lekol La Digue ti demann bann etidyan pour valoriz travay bann ansenyan. Kot lekol La Digue, seremoni ti marke par refleksyon, sanson, poenm, ladans, parmi lezot animasyon. E tousala se bann etidyan ki ti'n prepare spesyalman pour bann ansenyan. Let the light of your example shine upon us all teachers, to build up with their words, to love with their mind, to share with their heart. Amen. Amen. Zezi, ou menm sa semen ki laverite. Ou sa enn ki geri, ou sa enn ki anmenn lape. Zezi, mon pou ador. Dan son ladres, direkter sa lekol, Michel Madeleine, ti dir ki i rekonnet ki lansennyman pa en travay fasil e ki i pran bokou pour kapab sanz latitid en etidyan. Toudmenm, i ti demann bann ansenyan pour kontinyen persevere. E Msye Madeleine ti demann bann etidyan pour valoriz zot bann ansenyan. Donn zot plis respe. Fer zot santi ki zot annan valer dan ledikasyon. E fer sa par donn zot en bon rezilta. Akoz mon konnen bann teachers i donn bokou pour fer sir ki bann zanfan i prospere e vin bann bon sitwayen dan lavi. Zot kapab fer sa zanfan zis par et pli disiplinen, fer zot travay ki teachers i donn zot e respe bann teachers e lezot dimoun dan lakominote. Tou teachers i kontan ler i vwar son zanfan in reisi dan lavi. E mon asire menm la konmela, malgre zot pa vwar, akoz petet serten valer ki bann teachers pe pas avek zot lenportans, me pli tar zot pou vini e petet remersye bann teachers pour sa ki'n fer pour zot. Tou staff lekol ti ganny en kado ki ti ganny prezante par bann etidyan. Mon mesaz se pour dir zot kontinyen travay, akoz nou konnen bann zanfan i bezwen nou, alor nou bezwen la pour zot. E Msye Madeleine pe demann bann staff pour redouble zot zefor pour amelyor lansennyman. Fer sir ki nou kontribye pour fer ledikasyon dan Sesel e sirtou dan nou lekol osi monte. Ki bann defi ki ou pe rankontre avek ledikasyon an zeneral? Petet zanfan i mank en pti pe sa motivasyon. Akoz isi zot annan tou sa bann, malgre pa tou fasilite, me selman par egzanp zot pa bezwen pran bis pour vin lekol, lekol i pre. Me zis en pti pe petet la, sa relax attitude ki fer zot i mank sa motivasyon pour pouse pour zot kapab fer pli byen. Kontinyen aprann nou bann leson. Nou remersi zot bokou. Akoz san zot nou pa ti pou ganny travay, nou pa ti pou la, nou pa ti pou vin ganny en bon karyer letan nou pou grandi. Premyerman, remersi tou bann teacher akoz si pa ti zot, nou pa ti pou ariv la. E zot in pous nou tou dilon nou lavi, sorti depi dan lakres ziska segonder. E nou remersi zot bokou, tou teachers atraver lemonn. Dir zot mersi, dir zot ki Bondye a beni zot, ed zot dan kontinyasyon zot lavi. Pa konnen si annan ki pou pran retret, si annan ki pou reste konman teachers, me selman mon dir zot en gran mersi. Lafet ti kontinyen kot lekol La Digue avek en breakfast ki bann ansenyan i paret ti byen apresye e tanto zot pou partisip dan en dinen. 12 fanmir lo Praslin i resevwar lakle zot lakaz Marie-Jeanne Estate dan distrik Baie Sainte Anne. Sa ti dan en pti seremoni dan prezans Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later. Sa de blok 12 unit, ki konpri trwa lasanm sakenn, i dezyenm faz proze lakaz Marie-Jeanne Estate e i tonm dan kad 24 lakaz dan 24 distrik. Se lakonpannyen Vijay Construction ki'n konstri dezyenm faz sa proze e in kout 7.1 milyon roupi. Premye faz sa proze lakaz Marie-Jeanne Estate ti konplete an Zen lannen pase, kot de blok 12 unit, trwa lasanm ti ganny donnen avek bann rezidan. E toudswit apre, dezyenm faz ti konmanse, kot ankor 12 fanmir ozordi i benefisye avek en lakaz trwa lasanm. Kot sa seremoni, ti annan plizyer sekreter prensipal, o zofisye e staff Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, travayer PMC parmi lezot envite. Se Sef Egzekitif PMC, Evelyne Antat, ki ti remet lakle avek sa 12 fanmir ki lamazorite i sorti dan distrik Baie Sainte Anne. Letan ki ti pe adres bann nouvo lokater, Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, ti koz lo tenm pour Semenn Labita sa lannen, ki en lanvironnman prop e an bonn sante. E ti demann sak endividi pour zwe zot rol e pran zot responsabilite pour gard zot lanvironnman prop. I ti azoute ki anmenmtan ki zot rev in vin en realite, ki zot in ganny en nouvo lakaz, Minis Charlette ti rapel zot e ankouraz zot pour repey zot loan regilyerman. I enportan pour met lanfaz ki i osi lobligasyon bann rezidan pour fer zefor kolektif pour elimin problenm salte, polisyon, tapaz, drog e lezot lobstak negatif lo zot estate. Alor, mon fer resorti ki sa bann tel aktivite pa pou ganny tolere. En lakour i en aki en fanmir, i spesyalman zoli ler vwazen i konpran kanmarad, kominik byen e pran li konman zot priyorite pour viv an armoni. Sa i pa responsabilite minister, i zot responsabilite pour vin bann bon vwazen, pour okip zot lakaz, zot fanmir e zot estate. Enn sa lakaz i mezir 77 met kare e Ketty Moussa i enn parmi sa 12 rezidan ki'n ganny en nouvo lakaz. Kontan pour tou sa letan mon pe espere, akoz en bon pe letan mon pe espere, annan 24 an, me toultan zot in met mwan deryer. Mon satisfe, me selman landrwa pour mwan, mon war li en pe pti, me at least mon ti pe rode, mon'n gannyen. Sekreter prensipal pour lakaz, Dennis Barbet, i dir ki sistenm pwen in ganny servi pour donn sa 12 lakaz. Selman, lefe ki proze ti'n deza konmanse, baze lo premye faz, i zis en kontinyasyon seleksyon kliyan baze lo premye alokasyon. Me selman tou nou bann dimoun, anmenmtan avek distrik, nou single out bann priority cases, e zot tou in pas lo sistenm pwen pour alokasyon. Alor, eski zot anvizaze fer li en pe pli gran? Well, nou'n fini aziste lo kote design, akoz sa bann model ki nou pe war la, i baze lo vye design depi avan, be ti en proze ki ti dan pipeline depi lontan. Me selman bann design ki nou pe fer la, bann ki pe al lo tender sirtou, i baze lo design en pti pe ki amelyore, savedir zot kantite met kare i bokou en pti pe pli gran ki sa bann ki nou pe war la. Lo lapar bann rezidan, Msye Joubert ti dir ki en loner ki ankor 12 fanmir benefisye avek en lozman e ti profite pour remersye gouvernman. I pa'n en parkour ki'n fasil. In annan moman dekourazman, me avek pasyans e perseverans, nou'n arive ganny nou lakaz. Mon ti a kontan ankouraz tou lezot fanmir ki dan bezwen en lakaz pour pa dekouraze, me plito kontinyen fer zot kontribisyon personnel, parey mwan mon'n fer. Mon'n lwe lakaz pandan 10 an e anmenmtan fer mon kontribisyon ki pa'n fasil. Sirtou mon ti annan zanfan anba laz ki ankor pe lekol. Mon espere ki nou ava viv byen dan nou kominote e respe kanmarad. Sa dezyenm faz proze se lakonpannyen Vijay Construction ki'n konstri e in kout 7.1 milyon roupi. Trwazyenm faz sa proze ki konpri en lot de blok 12 unit ki pe ekspekte konmanse lannen prosenn, pe al lo tender byento e sa pou fer 36 unit an tou lo sa estate. Pou osi annan en stasyon tretman desarz ki pou ganny azoute avek sa proze. Lasemenn Labita pour sa lannen in terminen ozordi, sa in avek en legzibisyon lo bann lakonplisman ki Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later in fer ozordi, en legzibisyon ki'n fer dan lobi Independence House. Nasyon Ini in dedye tou le premye Lendi dan mwan Oktob tou le lannen konman Lazournen Labita. Bi sa lazournen se pour reflekte lo leta bann lavil e lo drwa de baz tou dimoun pour ganny en landrwa reste ki konvenab. I osi annan pour bi fer rapel lemonn ki annan sa pouvwar e responsabilite pour fasonn lavenir bann lavil. Lazournen Labita ti ganny etabli an 1985 par Lasanble Zeneral Nasyon Zini atraver rezolisyon 40202 e premye Lazournen Labita ti selebre an 1986. Pandan sa bann dernyen lannen, Sesel in selebre en lasemenn labita ki konmans avek Lazournen Labita e sa tenm ki'n ganny swazir ganny selebre pandan en semenn. Dernyen aktivite ki sa minister in organize pour selebre lasemenn labita sa lannen i en legzibisyon pour montre bann lakonplisman ki sa minister in fer pandan sa lannen. Sete Minis responsab pour Labita e Lenfrastriktir, Pamela Charlette, ki ti ofisyelman ouver sa legzibisyon. Sa ti dan prezans Minis pour Limigrasyon, Leta Sivil e Lanplwa, Myriam Telemaque, e Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, parmi plizyer lezot envite distenge. Tenm enternasyonal pour sa lazournen sa lannen i Municipal Solid Waste Management, oubyen zestyon salte dan bann lavil. Minister responsab pour Labita e Lenfrastriktir in met li dan konteks Sesel e alors tenm nasyonal i en lanvironnman prop e an bonn sante. Dan son ladres pour louvertir sa legzibisyon, Madanm Charlette ti fer remarke ki sa tenm i enportan akoz i met lanfaz lo en zefor kolektif pour elimin problenm salte, polisyon e lezot malez sosyal dan bann landrwa kot dimoun i viv. Lobzektif nou minister se pour reponn demann sitwayen Seselwa pour en lozman konvenab e alor akonpli enn bann drwa fondamantal ki drwa pour lozman. Malgre ki dan sa dernyen 10 an, gouvernman in konstri plis ki 1800 lakaz, i annan 3100 aplikan aktiv lo lalis lakaz avek minister ozordi. An Fevriye 2017, pandan diskour Leta Lanasyon, Prezidan Faure ti anons plan gouvernman pour konstri en proze lakaz dan sak distrik dan 24 mwan, ki osi anliny avek plan konpreansiv minister pour lakaz. Pareyman, demann pour later i kontinyen ogmante, me sa resours i reste enn pli limite dan nou pei, ki fer ki pa tou Seselwa ki pou kapab annan son prop later evantyelman. Minis Charlette i dir ki depi ler zot in entrodwir sistenm pwen pour alokasyon later e lakaz sa lannen, zot in vwar serten defayans e avek reaksyon ki zot pe resevwar avek piblik, avek sa premye alokasyon ki zot in fer, son minister pou asize e revwar ki mannyer zot kapab fer li en pti pe pli fasil. Par egzanp, en pti pe lo kominikasyon avek bann kliyan. Vi ki nou annan en tim ki vreman tipti, nou pa'n vreman met bokou lanfaz lo kominikasyon as such, zis par let. Me selman nou'n fer bokou zefor, nou'n kominik avek kliyan par telefonn, nou'n ekrir zot, nou'n dir zot vin sers zot let. Me nou pou, an alan, nou pou fer en pti pe plis kominikasyon. E la nou leaflet in sorti, nou annan nou booklet ki nou pe fer pour nou met en pti pe pli a dispozisyon bann piblik. Apre osi nou'n ganny en pe bann appeal, bann appeal ki nou'n travay lo la, ki pa'n vreman difisil, akoz once ki ou annan ou sistenm pwen an plas, i pa difisil pour gete konbyen, si vreman sa dimoun i kalifye oubyen non. I annan kekfwa ki lenformasyon ki nou'n gannyen, nou'n ganny apre ki legzersis in fer. I annan bann dimoun ki pa'n update zot lenformasyon avek nou, e nou, nou'n baze lo sa lenformasyon 2017 ki nou ti fer legzersis. So, en pti pe bann keksoz ki nou pe refer nou stratezi ki mannyer lot alokasyon i a mars pli byen. I osi annan serten konplent ki sa sistenm pwen i defavoriz bann dimoun tousel akoz zot lapey pa ariv sa 15,000 roupi ki sa sistenm pe demande, e plizyer fwa zot vwar ki zot pa pou kalifye e zot bezwen fer laplikasyon avek en lot dimoun. Ki mannyer i marse, i defavoriz li en pti pe, wi, me selman i still ganny son pwen li. Me selman en dimoun ki annan en fanmir, en dimoun ki annan de li, byensir son saler i pou fer pli gro, i pou pli kalifye. Me selman sa menm sa ki annan sa priyoritizasyon. So nou gete, i kapab kalifye sa dimoun, me selman son priyoritizasyon lo nou lalis, i fer li en pti pe pli ba. So, me selman nou pe osi sey sanz mindset dimoun ki ler ou annan ou fanmir, of course, nou bezwen priyoritize ou osi. I still i annan dimoun kanmenm i single nou'n ki'n kalifye. I zis ki priyoritizasyon apre pour li ganny son bout later, kekfwa i pa pou ganny li sa lannen, i a ganny li lannen prosen. Sa ki fer sa diferans, sa priyoritizasyon. Sa legzibisyon in kontinyen pandan lazournen ziska tar apremidi. 33e edisyon Festival Kreol pou lanse ofisyelman le 26 Oktob. Sa lannen, Lazans pour Lendistri Kreatif ek Lorganizasyon Selebrasyon Nasyonal, SINEA, ki responsab pour lorganizasyon Festival Kreol, in dir ki bann aktivite pour sa lokazyon pa pou lwen gran lanpler. Festival Kreol i en aktivite avek bi protez e promouvwar kiltir e lidantite Seselwa. Parmi bann aktivite lo kalandriye Festival Kreol sa lannen, i Fon Lanmal, kolok, tifin, bann spektak kiltirel, bal e Dimans Kreol bor lanmer. Parey labitid, pou osi annan Vilaz Kreol. Sef Egzekitif lazans responsab pour lorganizasyon Festival Kreol, SINEA, Guylaine Bresson, i dir ki pour rezon sekirite, sa lannen Vilaz Kreol pou baze dan car park Freedom Square. Lannen pase nou ti fer Vilaz Kreol isi menm kot ICCS. Me sa lannen nou pa pe kapab fer sa akoz serten nou pe regard sekirite piblik or sekirite an zeneral pour Sesel. E la, mon krwar mon anmenn zot lapel pa tro lontan, ti annan en gran dife la, kot ti bezwen servi fire brigade, nou bezwen semen, nou bezwen kantite keksoz. E kantite piblik ki vin nou bann aktivite, i fer li en pti pe difisil pour nou kontinyen aktivite. E sa semen ki deservi en servis ase esansyel pour pei, ganny okenn problenm pour deplase. Msye Bresson i dir ki preparasyon Festival Kreol in konmanse depi Zanvye. Par kont, in dir ki i dezapwente avek kantite dimoun ki'n partisip lo komite. Kantite defi ki nou'n pas atraver sa lannen, mon dir depi Zanvye nou'n asize tou le semenn. Tou le semenn nou'n asize e mon dir avek bokou lemosyon ler mon dir i pa'n fasil. Nouvo pour sa lannen, i lansman en liv lo standardizasyon ladans senp ki pou fer Mardi le 30 Oktob. Sa i en liv ki pou ilistre standar e diferan nivo ladans senp. Byensir, apard Dimans Kreol bor lanmer ki bokou i kontan, lot aktivite ki atir latansyon bokou dimoun i Laserenad. Sa lannen Laserenad pou fer Sanmdi le 27 Oktob. Sa aktivite pou konmans kot Espace, fer letour lavil pour fini Freedom Square. I ekspekte annan en ventenn float dan sa Laserenad avek partisipasyon bann float etranze osi. Bann aktivite Festival Kreol pour sa 33e edisyon i ekspekte terminen le 2 Novanm.